Azul. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ciṭuḥ n wawal ɣef temsalt i wen-id-ḥkiɣ ussan-agi iɛeddan ɣef ayen d-yeḍran dagini rrif n wexxam-iw, anda kra ilemẓiyen, kra n warrac-nneɣ n lḥuma, ulin ar sṭeḥ n lbatimu ɣef 8 n yiḍ. D ayen i ɣ-iqellqen, ur nefhim ara d acu, anwi yulin, ulin bla ma wwin-d ssellum, donc mačči d lxedma, iban-d belli ur fkan ara l'importance i geste-nsen. Donc nutni ɣur-sen ulac fell-as, d arraw n lḥuma, d arrac n lḥuma, d ṣṣeḥ, nḥemmel-iten akkit, meɛna mačči ccɣel ara xedmen, d ayen i ɣ-iqellqen, imi yulin akken nṣaf n yiḍ, mačči nṣaf n yiḍ, ɣef 8 n yiḍ, i ṭṭlam, u diɣen d ayen i d-yettawin iɣeblan, wid yettalin ar sṭeḥ n lbatimu, surtout dagini ɣur-neɣ, yiwen lbatimu, lbatimu A, la cité Kalitus, ara wen-id-ssekneɣ akka dagini. Donc voilà, atta la cité Kalitus. La cité-agini tesɛa yiwen umkan kan anda tzemreḍ ad taliḍ ar sṭeḥ, d wakini i tettwalim en rouge. Donc c'est une trappe. Syin i ttalin win yebɣan ad iɛiwed, imi ara ɛiwden l'étanchéité, neɣ ad yili akka lxedma ara texdem ama d la mairie, ama d l'OPGI, ama d imezdaɣ izedɣen surtout i tamiwin ɛlayen. Donc ar dihin i d-ruḥen ulin ar sṭeḥ. Ur s-fkan ara importance nutni akka d nniya, d arrac meẓẓiyit, mazal ur fhimen ara imahat timsal n ddunit amek ttaɛrent ɣef wid meqqren. Hedreɣ yid-sen, ɛawdeɣ hedreɣ yid-sen plusieurs fois, diɣenni yella yiwen lǧar-iw, diɣenni Crif, yehder yid-sen, nessefhem-iten belli ar akini mačči d lḥaǧa ara xedmen, ur ilaq ara ad xedmen leḥwayeǧ-agi. Nutni nnan-d meḥsub nwan ulac fell-as. Donc d acu ad d-nini, ad d-nini l'affaire est close, surtout d warrac-agi-nni. Tura ma d ayen yeɛnan wiyiḍ i d-yettruḥun tiswiɛin i tikkelt ar tayeḍ, d nekk obligé ad ffɣeɣ ɣur-sen nekkini, xaṭer d nekk i d amezwaru izedɣen ar tama-yakini, ar la trappe-akini. Tteffɣeɣ ad waliɣ anwa wikini ara yilin d asawen, ma d l'étanchéité neɣ kac ḥaǧa. Tiswiɛin ur d-ttawin ara ssellum, neɣ ma wwin-d ssellum d tamecṭuḥt. Umbeɛd ad ttaṭṭafen, ad srusuyen iqejjiren-nsen ɣef, donc d tagi d la trappe, imi ara srusuyen iqejjiren-nsen bac ad ɛeddin i la trappe-nni, ad srusuyen deg uqadus-akini n lgaz. Aqadus n lgaz, akka i d-tettwalim dakini. Donc la trappe attan sennig akini, zemren ad aɣ-id-yawi lmuckel, ad iṭṭerḍeq lgaz, umbeɛd sin imezdaɣ yellan dakini, surtout nekkini, en famille, donc yezmer ad aɣ-id-yawi aɣbel d ameqqran. Lǧar iweṣṣa fell-as Nnbi ṣella ɛlihi wa sallam, u ilaq akken nettḥadar imdanen, ad ḥadren ula d nutni. Donc voilà d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ilaq ama d imawlan, ama d arrac imecṭaḥ, ama d wid d-ittruḥun bɣan ad reqqɛen neɣ kac ḥaǧa i tama-nsen, ilaq ad xeẓren imi ara alin ad d-awin ssellum lɛali, u diɣenni ama d lebɣi, leḥwayeǧ-akini ilaq s ttesriḥ. Mačči ɛeddi kan, menwala ad yali ar d asawen, axaṭer ma texṣer nekkini ttwaliɣ akkagi zemren ad ay-sxeṣren l'étanchéité, mais ula d wiyiḍ, wid izedɣen akk izli, huit cages, huit cages, donc chaque cage tesɛa snat, sin les appartements. Donc imi ara ɛeddin sufella n sṭeḥ, zemren ad sxeṣren l'étanchéité i wiyiḍ. Yezmer lḥal nekk ad zegleɣ, ur sxeṣren ara, ad sxeṣren i wiyiḍ. Ɣef wayakini ilaq wid izedɣen i tamawin ɛlayen, lbatimu-akini, Ilaq ad msefhamen amek ara s-nexdem i la trappe-agi-nni, amek bac yiwen, bac ad yali ar dihina, ilaq quand même, il faut que ce soit organisé, mulac ad d-yettawi iɣeblan. D ṣṣeḥ, ddula tɛawed-aɣ abrid amezwaru, l'étanchéité, teqqim waḥed n 10 snin, d yiwet tkebbanit n Mekla, texdem lxedma igerrzen. C'est la même i d-wwin waḥed useggas-agi diɣenni neɣ ɛamayen, xedmen diɣenni, ɛawden l'étanchéité, akken kan tebda txeṣṣer ɣur-neɣ akkit, ɛawden-aɣ, donc, ṣṣṭaḥ, ɛawden-t akkit, tura tlaq lemḥadra, lemḥadra, bien sûr, ur ilaq ara ad ttalin yimdanen ar ṣṣṭaḥ n lbâtiment-agi. Tura wagi wwiɣ-t-id, c'est un exemple nekkni, c'est un exemple i lbâtimat nniḍen. Ur ilaq ara ad ttalin yimdanen ar ṣṣṭaḥ n lbâtiment. Ṣṣṭaḥ n lbâtiment mačči umerreḥ, mačči i nnuzha s taɛrabt neɣ le tourisme sufella. Ṣṣṭaḥ n lbâtiment yettwaxdem bac ad iḥareb ɣef ugeffur, ur d-ikeččem ara ɣer yixxamen. Donc, d wakini i d ṣṣṭaḥ n lbâtiment. Donc, ilaq un peu partout, anda llant les trappes-akini, ilaq un verrou i wayakini. Ur ẓriɣ ara tura, nehḍer ɛla kulli ḥal nekk i Crif, bac imahat ad as-nexdem ayen un cadenas, mačči ɛeddi kan ad yali yiwen ar dihina. Voilà, donc, ad d-iniɣ, l'affaire est close, hedreɣ d warrac-nni, am nekk am Crif, nehder yid-sen, sefhem-iten, fkan-d ameẓẓuɣ, fkan-d, smeḥsen-aɣ-id, je l'espère. De toute façon, ttbinen-d arrac lɛali, tturebban, d acu akka, akken yebɣu yili yiwen, ileḥḥu deg ubrid, tiswiɛin ad yecceḍ, ccḍen tikkelt akken iɛeddan, ur ilaq ara ad ɛiwden. Ilaq ad xedmen, ad qeddcen cwiya dagi i la cité, ama lebɣa ad xedmen une équipe de football, ad xedmen cwiya le volontariat, ad nbedd ar tama-nsen, avec plaisir, ad ten-nɛiwen. D waki ara d-iniɣ kan, i s ara fakeɣ. Mazal ad d-mlileɣ yid-sen warrac-akini, ma bɣan ad seggmen iman-nsen, ad dduklen, ad xedmen leḥwayeǧ lɛali. Nekkini ad iliɣ ar tama-nsen, u je suis sûr ad ilin aṭas imezdaɣ n la cité n Kalitus, ama le bâtiment A neɣ B neɣ C, ad ilin ar tama-nsen. Voilà, d acu ara wen-d-iniɣ. Ma la vidéo-nni iɛeddan, ur ẓriɣ ara ma tt-ǧǧeɣ neɣ ad tt-blokiɣ. Muhim, ad wen-id-sɛeddiɣ takini ad tt-id-twalim, bac ad wen-id-sfehmeɣ belli normalement, l'affaire est close, arrac-nni fehmen lɣelṭa-nsen, ad ṣelḥen iman-nsen, nekkni, bien sûr, ad sen-nsemmeḥ bla mzeyya, d arrac-nneɣ, am arraw-nneɣ, akked neḥseb-iten akked arraw-nneɣ, voilà. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.